Hari ini hari Minggu bos, jam 7 pagi. Rencananya sih nanti sore kita pulang Jakarta. Jadi hari ini hari terakhir untuk mancing. Sebelum pulang saya mau mancing dulu bos, puas-puasin. Oke bos, kita udah sampai di lokasi. Saya siap-siap dulu. Strike bos, strike. Awal, mantap, penglaris bos. Baru taruh ini bos, lumayan bos, penglaris. Kita cari lagi. Semoga kita dapat yang induk bos. Mantap, penglaris. Nih bos, akibat limbah dari hulu sampai ke sini mati ikan lumayan besar.
Sekarang udah jam 9 bos, baru dapat 2 ekor. Strike bos. Ayo naik. Mantap. Akhirnya naik juga bos. Dapat 3 ekor bos, yang tadi kita rilis aja, kita udah mau pulang, kasihan juga nanti dia udah gede. Kita rilis bos, dia udah gede bos. Yang ini kayaknya udah mati deh, biarin deh, siapa tahu dia hidup lagi. Kita rilis bos semuanya, siapa tahu dia hidup lagi. Oke bos, sekarang udah jam 1.30, saya udah mau berangkat ke Bandara Internasional Spadio. Soalnya kita pesawat jam 5 lewat. Lagi persiapan nih. Hah? Lagi persiapan bos. Kira-kira perjalanan 2 jam lebih, 2 jam kalau nggak sampai nggak macet. Yuk, Pak Meh, Pak Meh. Ayo. Pulang. Aduh. Sriwijaya cái nãy anh xem phải có biết cái hầm điêu xe nó một xe thiết kế lô chi không? Thiết kế lô chi à? Điện hình sự mấy多東西喎3文3
in dulu bos, kita check in. Nggak goyang tuh bang anak. Enggak. Ini bos di dalam bandaranya. Enggak. Bos. Ini barang kasih yang Kita naik pesawat Sriwijaya bos. Penerbangan jam 5.30. Kita mau check in dulu.